Le titre du message de ce soir, je l'ai intitulé « Pourquoi existe-t-il autant de religions ? » Tā tātou tumu parau nō teie pō nei, ʻoia hoʻi, nō te aha e rave rau mau faʻaroʻo i teie mahana. Il est estimé dans le monde entier E ʻua ʻitehia i roto i tō tātou ao. qu'il y a plus de 3000 confessions religieuses, ʻUa hau ia te 3000 mau faʻaroʻo e vai nei. sectes, groupes religieux. Mea, e 3000 haʻiraʻa faʻaroʻo e vai nei. Vous avez ce qui est couleur orange, les protestants. Tē ʻite nei ʻoutou i teie mau ʻū atoʻa, ʻoia hoʻi. Vous avez les catholiques de couleur jaune. Tē vai ra te mau taturita, teie tā tātou i ʻite nei te ʻū reʻareʻa, te mau taturita ia. Les orthodoxes, couleur rouge. Orthodoxe, teie ia ʻū ʻuteʻute. Et ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. E rau noa atu te mau faʻaroʻo. Plus de 3000 religions. ʻUa hau te 3000 haʻiraʻa faʻaroʻo i roto i tō tātou ao. Chers amis, la question qui se pose, Te uiraʻa e au ia tātou ʻia ui. quelle est la vraie église ? E aha, ʻo vai te ʻētāretia, ʻaore rā, e aha te ʻētāretia parau mau? Parmi toutes ces organisations, I roto i te rauraʻa o teie nei mau ʻētāretia e ʻitehia. Peut-être il n'y a aucune d'elles. Pēneiaʻe paha ʻaita hōʻē noa aʻe e vai ra i roto. Peut-être ces organisations confessent toute la parole de Dieu. Pēneiaʻe i roto i teie mau ʻāmuiraʻa o tē poro nei i te parau a te Atua. Il se pourrait que la véritable église ait existé déjà dans le passé. E nehenehe atoʻa e ʻitehia e te ʻētāretia parau mau ʻua tupu na i nā matahiti i maʻiri. Et qu'aujourd'hui qu'elle ait disparu. E i teie mahana ʻua moʻe ia i tōna parau. Beaucoup de religions se disent être la véritable, la vraie église. E rave rahi mau ʻētāretia o tē parau nei ʻo rātou te ʻētāretia parau mau. Est-ce la plus populaire ? ʻAore rā, ʻētāretia ʻitehia i te mau taʻata atoʻa. Est-ce que c'est le nom qui compte ? ʻAore rā, te iʻoa noa, mea faʻahiahia. Est-ce la quantité qui compte ? ʻAore rā, te rahiraʻa o te taʻata e vai ra i roto i teie mau faʻaroʻo. Chers amis, Mau taeaʻe, mau tuahine. je vous invite à revenir dans la parole de Dieu. E tītau manihini vau ia tātou ʻia hoʻi mai i roto i te parau a te Atua. Parce que seule la parole de Dieu peut répondre à cette question. ʻO te parau anaʻe a te Atua e tē nehenehe e pāhono mai i teie uiraʻa. Le disciple bien-aimé de Jésus, Te pipi herehia e Ietu. Jean, ʻO Ioane. vers un âge avancé, il a été I roto i te hōʻē matahiti paʻari. retenu en captivité sur l'île de Patmos. ʻO tei hōpoi-tītī-hia i niʻa iho i teie motu parauhia Patamo. Et son crime, E te ʻohipa o tāna i rave. parce qu'il confessait le nom de Jésus en tant que sauveur. Nō te mea tē fāʻi nei ʻoia i roto i tōna tiʻaturiraʻa ʻo Ietu, tōna ia Faʻaora. Et un jour, lorsqu'il était en prière, I te hōʻē mahana i roto i te taime ʻa pure ai ʻoia. la Bible nous dit qu'il était en vision. E tē parau ra te Pīpīria ʻua ʻite ʻōrama ʻoia. Et dans cette vision, il vit un rouleau. E i roto i taua ʻōrama ra tē ʻite ra ʻoia i te hōʻē Un livre. ʻapi parau, hōʻē puta. Et ce livre était scellé sept fois. E teie puta ʻua hōʻēhia ʻōna e hitu taime. Et dans ce livre, il y avait l'avenir de l'Église primitive. E i roto i teie puta, e ʻitehia te parau nō te ʻĒtārētia mātāmua roa. La Bible nous dit que Jean pleura. E tē parau ra te Pīpīria ē, i ʻoto na ʻo Ioane. Parce que personne n'était digne d'ouvrir ce livre et même regarder. ʻOto roa aʻera vau, nō te mea ʻaore roa i ʻite au i te hōʻē nō te heheu ʻia taiʻo i taua puta. Nous lisons cela dans Apocalypse chapitre 5, versets 3 et 4. E ʻite mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 5, ʻīrava 3 e te 4. Personne dans le ciel, ʻAita roa e taʻata e ʻitehia i roto i te raʻi. ni sur la terre, I roto i te fenua. ni sous la terre, I raro i te repo. ne peut ouvrir le livre ni le regarder. E tiʻa ʻia heheu i taua puta ra ʻia hiʻo noa atu i roto. Et Jean dit, je pleurai beaucoup E tē parau ra Ioane, ʻoto roa aʻera vau. de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre ni même de le regarder. Nō te mea ʻaore roa e ʻite iāʻu i te heheu e taiʻo i taua puta ra. Il avait cette envie de regarder dans ce livre. Tē vai ra terā hinaʻaro i te hiʻo i taua puta ra. Parce que la Bible va lui dévoiler l'avenir de l'Église primitive. Nō te mea heheu mai te Pīpīria iāna te parau nō te ʻĒtārētia i maʻiri. Et que personne ne pouvait l'ouvrir, Jean pleura beaucoup. ʻAore roa e taʻata nehenehe e heheu mai i te reira puta, i ʻoto ai ʻoia. La Bible nous dit par la suite. E tē parau ra te Pīpīria ia tātou i muri mai. Le verset 5. I te ʻīrava 5. Apocalypse chapitre 5, verset 5. I te pene 5, ʻĀpōtarupo i te pene ʻīrava 5. Ne pleure pas, Jean. ʻUa parau mai ra te hōʻē, ʻeiaha e ʻoto. Voici le lion de la tribu de Juda. Inaha hoʻi te riona o te ʻōpū o Iuta. Le rejeton de David. Te huaʻai o Tāvita. A vaincu pour ouvrir le livre et les sept sceaux. ʻUa riro iāna te heheu i taua puta e te vāhi nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Quelqu'un s'approcha de Jean. Fātata mai nei te hōʻē taʻata ia Ioane. Et lui dit, ne pleure pas. Te parau ra, ʻeiaha e ʻoto. Ne pleure pas. ʻEiaha e ʻoto. Une seule personne est digne d'ouvrir ce livre. Hōʻē noa taʻata e au iāna ʻia heheu i taua puta. Le lion de la tribu de Juda. Te riona nō roto mai te ʻōpū o Iuta. Le rejeton de David. ʻOia hoʻi te huaʻai a Tāvita. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. L'agneau qui a été immolé. ʻĀrenio tei faʻatūtiahia. Lui seul est digne d'ouvrir le livre scellé de sept sceaux. ʻOia anaʻe te nehenehe e ʻiriti i te puta nō roto mai i teie nā puta tāʻatihia. Chers amis, ce soir, Mau hoa here, i teie pō. Nous allons voir simplement quatre sceaux. E hiʻo mai tātou nā tāpaʻo e maha. Il y a sept sceaux qui existent. E hitu tāpaʻo e vai nei. Mais ce soir, nous allons découvrir les quatre sceaux. E teie pō e hiʻo noa mai tātou nā tāpaʻo e maha. Les quatre sceaux représentent l'Église, l'histoire de l'Église primitive. E nā tāpaʻo e maha e tē faʻaauhia ra te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia i mūtaʻa iho ra. Sur quatre périodes. I roto i nā tau e maha. Et les quatre périodes est représentée par quatre cavaliers, chevaux. E i roto i nā tau e maha, ʻua faʻahōhoʻahia mai teie hōhoʻa nā roto i te mau faʻehau. Et cette période démarre vers l'an 31 et se termine vers l'an 1600. E ʻua haʻamata te reira i te matahiti 31, 31 nō teie tau, e faʻaoti ʻoia i te matahiti 1600. Quelle histoire ! Te tahi ʻāʻamu faʻahiahia. Nous allons découvrir l'histoire de l'Église primitive. E hiʻo mai tātou i te ʻāʻamu nō te ʻĒtārētia mātāmua roa. Découvrons d'abord le sceau numéro 1 qui est symbolisé par le cheval blanc. E hiʻo mai tātou te tāpaʻo mātāmua ʻo te taipe ia nō teie puaʻahorofenua ʻuoʻuo teatea. Le cheval blanc. ʻOia hoʻi teie puaʻahorofenua teatea. Voici ce que dit la Bible. Teie tā te Pīpīria e parau nei. Dans Apocalypse chapitre 6, verset 1. ʻĀpōtarupo i te pene 6 ʻīrava 1. Jean dit, je regardai. Hiʻo atu ra ʻo Ioane. Quand l'agneau ouvrit un des sept sceaux. I te ʻĀrenio i te vāhiraʻa i te hōʻē o taua nau tāpaʻo tāʻati ra. Et j'entendis l'un des quatre êtres vivants qui disait, comme une voix de tonnerre. E ʻia faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē haruru mai te pātiri ra te huru. Viens. Haere mai. Viens. Haere mai. Le verset suivant. E te ʻīrava muri noa mai. Le verset 2. Te ʻīrava 2. Je regardai. Hiʻo atu ra vau. Et voici parut un cheval blanc. E inaha e puaʻahorofenua teatea. Celui qui le montait avait un arc. E fana tā tei pārahi i niʻa iho ra. Une couronne lui fut donnée. E terōno tei hōroʻahia mai nōna. Et il partit en vainqueur et pour vaincre. Haere atu ra ʻoia mai te haʻapau atu e ʻia pau atu ā. Que vit Jean ? E aha te mea tā Ioane i ʻite? Un cheval blanc. Te hōʻē ia puaʻahorofenua teatea. Et celui qui le montait avait un arc. E ʻoia tei paʻuma atu i niʻa iho i te puaʻahorofenua tē vai ra tāna oʻe. Mais pas de flèche. ʻAita rā e teʻa. Pas de flèche. ʻAita e teʻa. Chers amis, Mau hoa here. Le cheval blanc Teie nei puaʻahorofenua teatea. Représente l'Église pure du Nouveau Testament. ʻO te ʻĒtārētia mā ia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Commençons par l'an 31. Haʻamata ʻoia i tōna parau i te matahiti 31. Et jusqu'à peu près l'an 100. E hope i te matahiti 100. Le cheval blanc représente l'Église primitive. Puaʻahorofenua teatea ʻo te ʻĒtārētia mātāmua ia. Et celui qui le montait avait un une arc. E fana tō tei pārahi i niʻa iho i teie puaʻahorofenua. Mais pas de flèche. ʻAita rā tāna e teʻa. Qu'est-ce que cela veut dire ? E aha tōna auraʻa? Ça veut dire quoi ? E aha te auraʻa? Ça veut dire que pour convertir des gens, Tōna auraʻa nō te faʻafāriuraʻa mai i te mau taʻata. Dieu n'a pas besoin de flèche. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te teʻa. Pour convertir des âmes, Nō te faʻafāriuraʻa i te mau vārua. Dieu n'a pas besoin de menacer des personnes. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia faʻatītīhia te mau taʻata. L'arme de Dieu, Te mau hana tamaʻi a te Atua. C'est sa parole et uniquement sa parole. ʻO te parau anaʻe, ʻo te parau anaʻe ia te Atua. Pas besoin de flèche. ʻAita e faufaʻa nā tātou i te teʻa. Pas besoin de menacer des personnes pour venir à lui. ʻAita tātou e haʻahepohepo te taʻata nō te haere iāna. Dieu possède une bombe atomique qui est sa parole. Tē vai ra te pauraʻa atomi a te Atua, ʻoia hoʻi tāna ia parau. Les autres menacent des personnes pour se convertir. E te mau taʻata ʻaita rātou tē faʻahepo nei rātou i te taʻata nō te faʻafāriuraʻa ia rātou. Dieu ne menace personne. ʻAita rā te Atua i roto i terā manaʻo. Dieu propose. Tē hōroʻa mai te Atua. Et c'est la personne qui décide. Nā te taʻata ia e faʻaoti i tōna parau. Je ne sais pas si vous vous rappelez de cela. ʻAita ʻoe manaʻo mai te peu tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te ʻohipa o tei tupu. Le génocide arménien. ʻOia hoʻi te taparahiraʻahia e te mau taʻata. En avril 1915 en Turquie. I te matahiti 1915, les chrétiens ont été menacés de se convertir dans l'islam. Te mau Teretitiano tei haʻapohehia nō tō rātou haereraʻa mai i roto. Menacés de mort. Haʻapohehia. Menacés avec des armes. ʻOia hoʻi e faʻatītīhia rātou i te mau mauhaʻa. Dieu ne fera jamais cela. ʻEita te Atua e rave i te reira. Le cheval blanc. ʻOia hoʻi teie puaʻahorofenua teatea. L'église primitive pure. ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia mātāmua i roto i te maitaʻi roa ra. Celui qui montait n'avait pas de flèche. ʻOia ʻo tei taʻu mai i niʻa i teie puaʻahorofenua, ʻaita tāna e teʻa. Jésus avait dit aux disciples, E ʻua parau Ietu i tāna ra mau pipi. Restez-y à Jérusalem. ʻA pārahi noa i Ierutarema. Vous recevrez une puissance dans Actes chapitre 1, verset 8. I roto i te ʻOhipa i te pene 1 ʻīrava 8, e fānaʻo ʻoutou i te mana. Pas besoin d'armes, de flèches. ʻAita e faufaʻa nō ʻoutou i te mau mauhaʻa. Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit. E tono atu ia ʻoutou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Survenant sur vous. Haere mai i niʻa iho ia ʻoutou. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée. E ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu i Ierutarema, i Iutea, i te mau vāhi atoʻa. Dans la Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. I Tamaria e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua. Voilà l'arme de Dieu. Terā te mau mauhaʻa a te Atua. Le Saint-Esprit, sa puissance. Te mana o te Vārua Maitaʻi, tōna pūai. Et lorsque l'Église avait reçu cette puissance, E tō te ʻĒtārētia fānaʻoraʻa i taua mana ra. La Bible nous dit que l'Église primitive s'est développée extraordinairement. E tē haʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou, ʻua tupu te reira ʻĒtārētia i roto i te maitaʻiraʻa. Nous lisons dans Actes chapitre 2, verset 41. I roto i te ʻīrava 41 i te pene 2 i te ʻOhipa. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés. ʻO te feiā atoʻa i fāriʻi mai i tāna ra parau, ʻo tei pāpetitohia ra. Et en ce jour-là, le nombre de disciples augmenta d'environ 3000 hommes, une seule journée. E ʻāmui-tahi-hia mai ra rātou e 3000 i taua mahana hōʻē. En un jour, 3000 personnes se sont converties dans l'église. I te hōʻē mahana, 3000 mau taʻata ʻo tei faʻafāriuhia i roto i te ʻĒtārētia. Et dans Actes chapitre 2, verset 47, I roto i te pene 2, ʻīrava 47, ʻOhipa. Il est dit, et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. ʻUa ʻāmuihia mai e te Fatu i te ʻĒtārētia ʻo rātou tei faʻaorahia. Chers amis, le cheval blanc Mau hoa here, teie puaʻahorofenua teatea. Représente la croissance extraordinaire de l'église primitive. Tē faʻahōhoʻahia ra te reira te tupuraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. Des milliers, des milliers d'âmes de personnes se sont converties à l'église. Mau mirioni rahiraʻa mau vārua ʻo tei faʻafāriuhia i roto i taua ʻĒtārētia ra. Une église pure. ʻĒtārētia mā. Une église fidèle à la parole de Dieu. E ʻĒtārētia ʻo tei vai na i roto i te parau a te Atua. Chers amis, Mau hoa here. Cette église pure était riche de grâce chrétienne. E ʻĒtārētia mātāmua ʻo tei ʻī i te aroha o te oraraʻa teretitiano. Leur devise. E tā rātou fā. Leur devise était Obéir à Dieu. E tā rātou fā i te auraroraʻa ia i te Atua. Obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Te auraroraʻa i te Atua i te taʻata. Voilà leur devise. Terā tā rātou fā. L'Église chrétienne. ʻĒtārētia teretitiano. Voilà leur motivation. Terā tō rātou itoito. Obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. ʻO te Atua tā mātou e faʻaroʻo, ʻeiaha te taʻata. Aussi longtemps que cette Église primitive avait pour guide la parole de Dieu, la Bible. E tae noa atu i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi tāna fā, tāna ʻāveiʻa i te parau ia a te Atua. Elle demeurait pure et dans la connaissance de la vérité. E ʻua riro ʻōna ei ʻĒtārētia mā i te ʻiteraʻa i te parau a te Atua. Le premier sceau. ʻOia hoʻi te tāpaʻo mātāmua. Le cheval blanc. Teie puaʻahorofenua teatea. Celui qui montait. ʻOia ʻo tē paʻuma atu i teie puaʻahorofenua. Avait l'arc. Tē vai ra tāna ana. Mais sans flèche. Fana, ʻaita rā e teʻa. Chers amis, Mau hoa here. Le deuxième sceau. Te piti o te tāpaʻo. Le cheval roux. ʻOia hoʻi ia, teie ia puaʻahorofenua ʻuteʻute. À proximité vers l'année 100, ʻOia hoʻi i roto i te matahiti 100, l'année 400. E tae atu i te matahiti 400. Voici ce que Jean vit en vision. E teie tā Ioane i ʻite i roto i tāna ʻōrama. Apocalypse chapitre 6, versets 3 et 4. ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 3 e te 4. Quand il ouvrit le second sceau, E ʻia vāvāhi e nā piti o te tāpaʻo tāʻati ra. J'entendis le second être vivant qui disait : Viens. Faʻaroʻo atu ra vau i te piti o te mea ora i te nāʻōraʻa e haere mai. Et il sortit un autre cheval roux. E ʻua reva atu ra te hōʻē puaʻahorofenua ʻuteʻute. Celui qui montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre. E mana tei hōroʻahia mai nō te pārahi i niʻa iho ra. Afin que les hommes s'égorgeassent les uns les autres, et une grande épée lui fut donnée. ʻIa faʻaʻore ʻoia i te hau i te ao nei, e ʻia taparahi te taʻata i roto ia rātou, e ʻoʻe rahi tei hōroʻahia mai iāna. Le cheval roux. Teie puaʻahorofenua ʻuteʻute. Chers amis, nous voyons ici que Satan, Mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻite nei tātou i ʻō nei te ʻenemi. Après avoir vu que l'Église primitive était en pleine expansion, Tōna ʻiteraʻa i te ʻĒtārētia mātāmua i roto i tōna tupu rahiraʻa. Une Église grandissante, ʻOia tē tupu ra ʻoia. Persécuta E riro tōna haereraʻa mai e faʻatītī i te ʻĒtārētia a te Atua. Le cheval rouge. Teie puaʻahorofenua ʻuteʻute. Rouge comme le sang. La persécution. ʻUteʻute mai te toto, ʻoia hoʻi te faʻatītīraʻahia, taparahi poheraʻahia. Depuis l'an 100 de notre ère jusqu'en 323. Mai te matahiti 100 o tō tātou tau e tae atu te matahiti 300. L'histoire nous raconte combien l'armée, l'Empire romain a persécuté les chrétiens. E tē faʻaʻite mai ra te ʻāʻamu ia tātou, mea nāfea tō te mau teretitiano faʻatītīraʻahia i te ʻāti Roma. Et la plus grande persécution était en l'an 303. E te faʻatītīraʻa rahi ʻo tē ʻitehia i te matahiti 303. Chers amis, le peuple de Dieu a été persécuté. ʻUa faʻatītīhia te nūnaʻa o te Atua. Et d'ailleurs, Jésus a déjà prévenu ses disciples. E ʻua faʻaara Ietu i tāna ra mau pipi. Dans Luc chapitre 21, verset 12. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Ruta i te pene 21, ʻīrava 12. Il est dit ceci avant tout cela. ʻO ʻoutou rā, nā mua iho te reira. On portera la main sur vous. E haruhia ʻoutou. Et on vous persécutera. E hāmani-ʻino-hia ʻoutou. On vous livrera aux synagogues. E te tuʻuraʻa atu ia ʻoutou i te mau tūnato. On vous mettra en prison. E i roto i te tāpeʻaraʻa. Et on vous traînera devant des rois, des gouverneurs à cause de mon nom. E te arotohia i mua i te aro o te hui ariʻi e te mau tāvana nō tōʻu nei rā iʻoa. La persécution, le deuxième sceau. Te faʻatītīraʻa ia i te tāpaʻo, te piti o te tāpaʻo. Le cheval roux. Teie puaʻahorofenua ʻuteʻute. L'Église de Dieu persécutée. Te ʻĒtārētia a te Atua ʻo tei faʻatītīhia. Et même un ancien écrivain romain disait ceci. E tē parau ra te hōʻē taʻata pāpaʻi nō te ʻāti Roma ʻo tē parau i teie parau. Tertullien. Tertullien. Il écrivit ceci : le sang des martyrs est la semence de l'évangile. ʻOia hoʻi te toto o te mau feiā faʻatītīhia te hotu te reira o te ʻevaneria. Le sang des martyrs est le résultat de l'évangile. Te toto o te mau feiā faʻataparahihia e hotu te reira o te ʻevaneria. Chers amis, plus Rome massacrait des chrétiens, ʻOia hoʻi tō Roma haʻamauraʻa i te mau teretitiano. Plus des personnes se convertissaient à l'église. E rahi roa te mau taʻata ʻo tei fāriuhia i roto i te ʻĒtārētia. Le cheval rouge. ʻOia hoʻi te puaʻahorofenua ʻuteʻute. Symbole de persécution. E taipe te reira nō te faʻatītīraʻahia i te ʻĒtārētia. Plus tard, Satan découvrit qu'il ne pouvait pas détruire l'Église. E muri roa, ʻua ʻite ʻo Tātana ē, eʻita ʻōna nehenehe e haʻamau i te ʻĒtārētia. Alors, il change de stratégie. ʻUa taui ʻoia i tāna faʻanahoraʻa. Plus il persécute les chrétiens, Faʻatītī noa ʻoia i te ʻĒtārētia. plus l'Église grandit. E tē ʻuʻana noa ra te tupuraʻa o te ʻĒtārētia. Plus il massacre l'Église, Pinepine ʻoia i te haʻamauraʻa i te ʻĒtārētia. plus la foi des fidèles grandit. Pūai faʻahou ā te faʻaroʻo o te mau feiā teretitiano. Il changea de stratégie. E ʻua taui ʻoia i tāna faʻanahoraʻa. Le troisième sceau. Te tāpaʻo, e te toru o te tāpaʻo. Le cheval noir. Te puaʻahoro henua ʻereʻere. Vers l'an 400 à l'an 800. I te matahiti 400 e tae atu i te matahiti 800. Quelle histoire. Te tahi ʻāʻamu nō tātou. Quelle histoire. Te tahi ʻāʻamu faʻahiahia roa. Chers amis, nous voyons dans Apocalypse, chapitre 6, versets 5 et 6. I te pene 6 o te ʻApotarupo, i te ʻīrava 5 e te 6. Toujours Jean, il vit cette vision. ʻO Ioane noa i roto i te ʻōrama. Quand il ouvrit le troisième sceau, E tōna ʻiritiraʻa i te toru o te tāpaʻo tāʻati. J'entendis le troisième être vivant qui disait : Viens. Faʻaroʻo atu ra vau i te toru o nā mea ora i te nāʻōraʻa mai, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. Je regardai, voici parut un cheval noir. ʻUa hiʻo atu ra vau e inaha e puaʻahoro fenua ʻereʻere. Celui qui le montait tenait une balance dans sa main. E faito tei tōna rima e pārahi i niʻa ihora. Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait : Une mesure de blé pour un denier. E faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo i rotopū i te mea ora e maha i te nāʻōraʻa ē, hōʻē honi tītona hōʻē moni veo. Et trois mesures d'orge pour un denier. E toru honi tereti hōʻē moni veo. C'est une expression Hōʻē teie auraʻa. qu'il faut se serrer la ceinture. E au ia tātou ʻia Il faut faire des économies en nourriture. ʻIa tātou i haʻamāuʻa noa. C'est la famine. ʻOia hoʻi te parau nō te oʻe. Mais il ne s'agit pas de famine littéralement, physique. E ʻere ia te hōʻē oʻe i roto i te manaʻo tā tātou e mātau nei. Mais il s'agit d'une famine spirituelle. Terā ia oʻe i te pae vārua. Famine spirituelle. Te oʻe i te pae vārua. Le noir ʻOia hoʻi te ʻereʻere. est le contraire du blanc. ʻOia hoʻi ʻaita tōna e tūʻatiraʻa i roto i te ʻuoʻuo. Le blanc. Te ʻuoʻuo. Le cheval blanc. ʻOia hoʻi te puaʻahoro fenua ʻuoʻuo. C'est l'église qui prêche la parole. ʻO te ʻĒtārētia, ʻo tē poro nei i te parau a te Atua. Le noir. ʻOia hoʻi te ʻereʻere. La parole se fait de plus en plus rare. ʻO te parau a te Atua tē varavara noa atu ra. Le noir Te tāpaʻo ʻereʻere, te ʻū. symbolise la famine spirituelle. ʻOia hoʻi, e taipe te reira nō te oʻe i te pae vārua. Chers amis, lorsque l'Empire romain Mau hoa here, te a été envahi par les barbares, roto i te Roma, ʻāti Roma, ʻo tē haʻamauhia i te mau feiā ʻiʻino. Il y avait déjà des compromis. E tē vai ra te mau faʻaauraʻa tano ʻore. Des compromis entre l'Église et l'État de cette époque. I roto i te ʻĒtārētia e tae noa atu te hau e faʻatere nei i taua tau. Compromis entre l'Église et les païens. ʻOia hoʻi te faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia e te mau ʻētene. L'État de cette époque avait promis à l'Église : on construira les chapelles, des temples. Te mau faʻatere o taua tau ʻo tē fafau nei i te parau fafau i te ʻĒtārētia, e patuhia te mau hiero. À condition que vous acceptez, nous les païens, dans l'Église. E au ra ia ʻoutou ʻia fāriʻi mai te mau ʻētene i roto i te ʻĒtārētia tā ʻoutou. Quel compromis. Te tahi ia faʻanahoraʻa tano ʻore. Et depuis ce moment-là, la parole de Dieu a été délaissée. E mai taua tau ra i ʻore ai te parau a te Atua e faʻahoʻi. De moins en moins, la parole de Dieu a été prêchée dans l'Église. ʻAita te parau a te Atua e parau faʻahouhia nei i roto i te ʻĒtārētia. Le salut par la foi fut remplacé par les exigences de l'Église et de l'État. ʻUa faʻaorahia tātou maoti i te faʻaroʻo, ʻua pātoʻihia te reira i te hau. Et pourtant, Jésus avait dit : Rendez à César ce qui est à César et rendez à Dieu ce qui est à Dieu. Inaha hoʻi tē parau ra Ietu e faʻahoʻi tā Taitara nā Taitara, tāpeʻa mai tā te Atua nā te Atua. Qu'est-ce que cela veut dire ? E aha ia tōna auraʻa ? Jésus est en train de dire que cette alliance entre l'État et l'Église ne sert à rien, ne mène à rien. Tē parau ra ia Ietu e te ʻatiraʻa i roto i te hau e te ʻĒtārētia, ʻaita tōna e hōʻēraʻa. Ils ne font pas bon ménage. ʻAita tōna e hōʻēraʻa. Rendez à César ce qui est à César. Faʻahoʻi tā Taitara nā Taitara. Rendez à Dieu ce qui est à Dieu. Tāpeʻa mai tā te Atua nā te Atua. La parole de Dieu a été remplacée. Te parau a te Atua ʻo tei tauihia. Les dieux païens ont été insérés dans l'église. Te mau atua o te mau ʻētene ʻo tei tuʻuhia mai i roto i te ʻĒtārētia. Des personnes ont remplacé le Saint-Esprit. Mau taʻata ʻo tei taui i te Vārua Maitaʻi. On voulait que l'église devienne plus confortable pour les païens qui y entraient. ʻUa hinaʻaro rātou ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia fāriʻi maitaʻi i te mau ʻētene ʻia tomo mai i roto i te ʻĒtārētia. Et en ce moment-là, E taua taime ra. Les responsables de l'église civile commencèrent à remplacer les vérités bibliques. E te mau faʻatere o te ʻĒtārētia, civil, o te hau, ʻo tei tāmata i te taui i te mau faʻanahoraʻa o te parau a te Atua. La Bible est laissée de côté. E ʻua vaiihohia te parau a te Atua. La parole de Dieu est de moins en moins prêchée. ʻAita atu ra te parau a te Atua e porohia i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. Plutôt des croyances païennes. ʻUa haʻamauhia ra te mau tiʻaturiraʻa o te mau ʻētene. Le cheval noir. E teie ia puaʻahorofenua ʻereʻere. Quatrième sceau. E te maha o te tāpaʻo tāʻati. Entre l'an 800 à 1600. I te matahiti 800 tae atu i te matahiti 1600 o tō tātou tau. Nous avons vu le cheval blanc, l'église primitive, baptisée du Saint-Esprit. ʻUa ʻite tātou i te ʻĒtārētia, puaʻahorofenua teatea, ʻĒtārētia mātāmua, tei pāpetitohia i te Vārua Maitaʻi. Nous avons vu l'église qui a été persécutée, le cheval rouge. E teie puaʻahorofenua ʻuteʻute ʻo tei faʻatītī i te ʻĒtārētia. Nous avons vu le cheval noir, le manque de la parole de Dieu dans l'église. E teie puaʻahorofenua ʻereʻere, ʻaita te parau a te Atua e poro faʻahouhia ra i niʻa i tōna tiʻaraʻa. Le quatrième sceau. E te maha o te tāpaʻo tāʻati. Dans Apocalypse chapitre 6, versets 7, 8. I te pene 6 i te ʻīrava 7 e te 8 o te ʻApotarupo. Quand il ouvrit le quatrième sceau, E ʻia vāvāhi Ioane i te maha o te tāpaʻo tāʻati. J'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait : Viens. Faʻaroʻo atu ra vau i te maha o te mea ora ʻo tei nā ʻō ra ē, haere mai e hiʻo. Je regardai, voici parut un cheval d'une couleur pâle. Hiʻo atu ra vau e inaha e puaʻahorofenua māheahea. Celui qui le montait se nommait la Mort. E tōna iʻoa ʻo tei pārahi i niʻa iho ra ʻo te Pohe. Et le séjour des morts l'accompagnait. E ʻo Hāte tei peʻe i muri mai iāna. Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre. E mana tei hōroʻahia mai nō rāua i taparahi ʻoia i te mau fenua atoʻa. Pour faire périr les hommes par l'épée, et cetera, et cetera, et cetera. E nō te taparahiraʻa i te mau taʻata atoʻa. Chers amis, le quatrième cheval. Mau taeaʻe, mau tuahine, te tāpaʻo, te puaʻahorofenua numera maha. De quelle couleur ? E aha tōna ʻū? Pâle. Māheahea ia. En grec, chers amis, faisons un peu de grec. Nā roto i te reo Hereni, mau taeaʻe, mau tuahine, hiʻo mai tātou i terā. C'est chloros. Terā ia chloros. Vous voyez les bouteilles de Clorox que nous voyons dans les magasins ? Eh bien, c'est ça. Teie ia. Chloros. Ça veut dire quoi ? E aha tōna auraʻa? C'est un vert jaunâtre. ʻOia hoʻi e matie. Pâle. Et c'est le symbole de la mort spirituelle. E tāpaʻo te reira nō te pohe o te pae vārua. La mort spirituelle. Te pohe o te pae vārua. Une église morte spirituellement. Te hōʻē ʻĒtārētia ʻo tei pohe i te pae vārua. Chloros. ʻOia hoʻi chloros. Le chloros sert à quoi ? Désinfecter, à tuer les microbes. Te chloros e rave tātou nō te tāmāraʻa ia te tahi mau tirotiro. L'église est devenue du Clorox. E te ʻĒtārētia ʻua riro mai ia i terā huru. Chers amis, Mau hoa here. Le cheval blanc. Te puaʻahorofenua teatea. C'est l'église primitive. ʻĒtārētia mātāmua teie. Pure. Mā. Basée sur la parole de Dieu. Niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Vaut mieux obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Mea au aʻe te tiʻaturi i te Atua i te taʻata. Cette église, vers l'an 100, a été persécutée. I te matahiti 100 ʻua haʻatītīhia te ʻĒtārētia. Mais plus on persécutait les chrétiens, plus des personnes se convertissaient à Christ. Haʻatītīhia, haʻapohehia te mau Teretitiano, e rahi noa te taʻata e ʻāmui mai i roto i te ʻĒtārētia. Alors le petit coco, lui, change de stratégie. ʻEnemi, ʻua taui te ʻenemi i tāna faʻanahoraʻa. De moins en moins la parole de Dieu prêchée dans les églises. ʻAita atu ra te parau a te Atua e parauhia ra i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. Plutôt la tradition. ʻOia e ravehia te peu a te taʻata. Le quatrième cheval. Te maha o te puaʻahorofenua. C'est la mort, c'est la mort, c'est la mort spirituelle. Te pohe, te pohe vārua. Chers amis, Mau hoa here. Dieu a déjà prédit cela. ʻUa faʻatupu mai te Atua i te reira. Dans Osée chapitre 4, verset 6. I roto i te Hōtea i te pene 4 ʻīrava 6. Dieu dit : Mon peuple. Tē parau ra te Atua, ʻua pohe tōʻu ra nūnaʻa. Dieu dit : Mon peuple. Tōʻu nūnaʻa. C'est mon peuple. Tōʻu ia nūnaʻa. Dieu dit : Mon peuple est détruit. ʻUa pohe tōʻu ra mau taʻata. Pourquoi ? Nō te aha? Parce qu'il lui manque la connaissance. Nō te ʻite ʻore aʻe i te parau a te Atua. Parce que tu as rejeté la connaissance. Nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻoe i te ʻite. Je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. E faʻaruʻe atoʻa vau iā ʻoe, e ʻeiaha e tahuʻa nōʻu nei. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. Nō te mea hoʻi ʻua haʻamoʻe ʻoe i te ture a tō Atua. J'oublierai également tes enfants. E haʻamoʻe atoʻa vau i tā ʻoe ra mau tamariʻi. Dieu s'adresse à qui ? ʻO vai tā te Atua e parau nei? Mon peuple, son peuple. Te nūnaʻa ïa o te Atua. S'adresse pas à d'autres nations. ʻAita te Atua e parau nei i te tahi mau nūnaʻa ʻē atu. Mais son peuple. Tōna ra ïa nūnaʻa. De nouveaux païens convertis continuaient d'être païens. E ʻo rātou mau hētene ʻo tei haere mai i roto i te ʻĒtārētia, e tāmau noa rātou i roto i te ʻēteniraʻa. Les conciles, les traditions de l'Église continuaient de remplacer Dieu et sa parole. Te mau peu o te ʻĒtārētia ʻo tei ō mai i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita te parau a te Atua e roaʻa faʻahou ra. L'Église enseignait que le salut était obtenu par les œuvres au lieu par la foi. E te parauhia ra i te ʻĒtārētia, e ʻua faʻaorahia tātou nā roto i te raveraʻa i te ʻohipa, te parau ra te Atua, faʻaorahia tātou maoti i tō tātou faʻaroʻo. Et pendant cette période-là, E i roto i taua tau ra. Dieu a appelé des hommes. ʻUa piʻi te Atua i te mau taʻata. Des hommes qui aiment la parole de Dieu. ʻO rātou tei here i te parau a te Atua. Des hommes qui ont proclamé haut et fort un retour à la parole de Dieu. ʻO rātou tei poro haere pūai maitaʻi i te parau nō te hoʻiraʻa mai i roto i tāna ra parau. Nous avons été beaucoup trop loin. ʻUa ātea ʻē roa tātou. Revenez dans la parole de Dieu. ʻA hoʻi mai i roto i te parau a te Atua. Chers amis, Mau hoa here. Pendant cette période, Dieu a utilisé le Vaudois. ʻUa rave te Atua i te hōʻē tau teie ia parau te Vaudois. Les Vaudois en 1488, des personnes qui ont proclamé haut et fort la vérité de Dieu. ʻO rātou tei poro haere pāpū maitaʻi i te parau mau a te Atua. Des chrétiens, des croyants sincères. ʻO rātou tei tiʻaturi pāpū maitaʻi i te Atua. Qui ont été persécutés, qui ont fui vers les montagnes, qui se sont réfugiés dans des maisons entre la France et l'Italie. ʻO tei haʻamauhia e ʻua horo rātou i niʻa i te mau mouʻa i roto i te mau fare, nei, ʻua tupu te reira i roto i te fenua Italia e te fenua Farāni. Ils ont prêché haut et fort le salut par la foi, par la grâce. ʻUa poro haere rātou i roto i terā manaʻo pūai, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua. Ils ont dénoncé les injustices dans l'église, l'église d'État, si on peut dire. ʻUa faʻaʻite rātou i te mau hape i roto i te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia o te hau. Nous avons également cet homme, John Wycliffe. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei Wycliffe John. 1326 à 1384. 1326 e tae atu i te matahiti 1384. Il était l'annonciateur de la réforme en Angleterre. ʻOia te taʻata tumu ʻo tei poro na i te parau nō te Reformatio. On l'appelait l'étoile du matin de la réforme. ʻO tei piʻihia te fetiʻa poʻipoʻi i roto i te tauiraʻa o te mau faʻanahoraʻa. Lui également avait prêché le salut par la foi. ʻOia tei poro i te parau faʻaorahia tātou maoti i tō tātou faʻaroʻo. Et avant de mourir, il disait ceci. E nā mua ʻoia e pohe ai. J'ai l'intention et le désir par la grâce de Dieu. E tē manaʻo nei vau, e tē hiaʻai nei au nā roto i te aroha rahi o te Atua. D'être un vrai chrétien. ʻIa riro mai vau ei teretitiano mau. Et aussi longtemps que je respirerai. E tae noa atu i te taime e ora noa ai vau. De professer et défendre la loi de Jésus. Nō te faʻaʻiteraʻa i te parau, i te ture a Ietu Metia. Et puis en 1384, Te matahiti 1384, il décéda. ʻUa pohe ʻoia. Et ses ossements furent brûlés devant la cathédrale de Constance. ʻUa tūtuʻihia tōna nei ivi i mua i te cathédrale. Il y avait un autre homme qui avait demandé un retour à la parole de Dieu. Tē vai atoʻa ra te tahi taʻata ʻo tei ani ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau a te Atua. C'est Jean Hus. ʻOia John Huss. Il disait que la vérité vaincra. E te parau ra nā te parau mau e haʻamau. Il était un des martyrs de la Réforme. E ʻoia atoʻa te hōʻē taʻata nō roto mai i te Reformatio. Et dans ses sermons dans l'église, E i roto i tāna mau aʻoraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Il défendait la vérité, la parole de Dieu. Tē turu nei ʻoia i te parau mau a te Atua, i te parau a te Atua. Et le salut par la foi. E ʻua faʻaorahia tātou maoti i te faʻaroʻo. Il a gagné des milliers, des milliers, des milliers de personnes à Christ. E rave rahi mau taʻata ʻo tei haere mai iā Ietu ra. Mais un jour, E i te hōʻē mahana. Il fut arrêté. ʻUa tāpeʻahia ʻoia. Par les responsables de l'église. Nā te mau faʻatere o te ʻĒtārētia. On l'a jugé. ʻUa haʻavāhia. Devant les responsables de l'église. I mua i teie mau faʻatere. Devant même l'État. E i mua atoʻa te mau faʻatere, faʻatere nei i te tau. Ils ont essayé de faire renier sa foi. E ʻua tāmata ʻoia i te pātoʻi i tōna faʻaroʻo. Mais Jean disait un jour, la vérité vaincra. E tē parau ra John Huss ē, nā te parau mau e faʻaʻite mai te pāpūraʻa. Chers amis, Mau hoa here. Il fut brûlé vif devant la cathédrale de Constance en 1415. ʻUa tūtuʻihia ʻoia oraora noa hia i mua i te cathédrale. Et avant de le tuer, les chefs de l'église étaient venus pour essayer de le faire nier sa foi. Nā mua ʻoia e tūtuʻihia, haʻapohehia, ʻua haere mai ia te mau faʻatere o te ʻĒtārētia, te parauraʻa ē, ʻeiaha e tiʻaturi i terā haʻapiʻiraʻa. Il disait haut et fort, Jésus. E tē parau ra ʻōna e rātou i te pūai, Ietu. Jésus est mort pour moi, maintenant j'aimerais mourir pour lui. ʻO Ietu tei pohe nōʻu, e i teie mahana hinaʻaro e pohe nō Ietu. Un jour, la vérité vaincra. E te hōʻē mahana nā te parau mau e faʻatītīʻaifaro. Chers amis, Mau hoa here. Un autre homme qui a vraiment défendu la parole de Dieu. ʻO tei turu na te parau mau a te Atua. Et cet homme s'appelait Martin Luther. E taua taʻata ra ʻo tei piʻihia ʻo Maratino, Rutero. Martin Luther. Rutero, Maratino. Et c'est lui ʻOia. Qui a dénoncé les injustices dans l'église. ʻO tei faʻaʻite i te mau hape i roto i taua ʻĒtārētia ra. Il a prêché, il a prêché le salut par la grâce. E ʻua aʻo mai te parau nō te aroha ʻua faʻaorahia tātou maoti Il ne s'est pas attaché à ses fonctions dans l'église. ʻAita ʻoia i tāʻamu i niʻa iho i tōna mau tiʻaraʻa. Il a préféré écouter Dieu plutôt que les hommes. ʻUa faʻaoti ʻōna i te faʻaroʻo i te Atua, i te faʻaroʻo i te taʻata. En prêchant le salut par la grâce. ʻUa faʻaorahia mau ā tātou maoti i te aroha. Il fut excommunié de l'église. E ʻua tiʻavaruhia ʻoia i roto i te ʻĒtārētia. Il fut excommunié de l'église. E ʻua tiʻavaruhia ʻoia i roto i te ʻĒtārētia. Martin Luther. ʻO Maratino Rutero. Ce prêtre. ʻOia hoʻi teie tahuʻa. Qui avait pris la décision de suivre la parole de Dieu plutôt que la tradition. ʻOia hoʻi ʻo tei faʻaoti i tōna manaʻo e peʻe i te parau a te Atua, ʻeiaha rā tā te taʻata. Et cet homme, E taua taʻata ra. Cet homme avait également dénoncé la vente des indulgences. ʻOia hoʻi ʻua pātoʻi ʻōna i roto i terā manaʻo ē nō te mea te parau o te ora, e au iā ʻoe i ʻaufau. L'église d'État avait décidé, pour renflouer la caisse de l'État, faire payer aux fidèles l'accès au paradis. Nō reira, te ʻĒtārētia i terā tau, ʻua faʻaoti rātou ʻia nehenehe ʻoe ʻia faʻaorahia, e au iā ʻoe ʻia ʻaufau i te tahi tino moni. Vous payez, vous avez le paradis. E ʻaufau ʻoe, paradise tō ʻoe. Vous commettez l'adultère, eh bien c'est 10 000 francs. Faʻaturi tā ʻoe i rave, tau tini moni tā ʻoe e ʻaufau. Vous avez volé, qu'est-ce que tu as volé ? Un œuf, c'est 7 000 francs. ʻUa ʻia ʻoe terā, 5000. Les ventes d'indulgences. ʻOia te hoʻoraʻa ʻia nehenehe iā ʻoe ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. Il était celui qui était monté au créneau et qui avait dit non. E ʻoia ʻo tei tiʻa mai nō te pātoʻi ʻuʻana i te reira fānaʻoraʻa. Nous ne sommes pas sauvés par les œuvres. ʻAita tātou i faʻaorahia maoti nā roto i te ʻohipa. Ne payez rien parce que Jésus a déjà payé pour vous. ʻEiaha ʻoutou e ʻaufau nō te mea ʻua ʻaufauhia e Ietu nō ʻoe. Christ a déjà payé. ʻUa ʻaufauhia te reira e Ietu. Il est mort sur la croix. ʻUa pohe ʻoia i niʻa i te tātauro. Il est mort sur la croix. ʻUa pohe i niʻa i te tātauro. Et vous venez à lui tel que vous êtes. Haere mai tātou iā Ietu i roto i tō tātou mau huru. Vous acceptez tel que vous êtes le Jésus-Christ. E fāriʻi tātou iā Ietu i roto i tō tātou mau paruparu. Vous n'avez rien à payer. ʻEiaha tātou e ʻaufau. Jésus a déjà payé pour vous. ʻUa ʻaufauhia e Ietu i te reira. Il était celui ʻOia. Qui s'est opposé ʻO tei pātoʻi. Fortement. Pūai mau. À la vente des indulgences. Te hoʻoraʻa ia te parau nō te ora. Et suite à cette réforme, Muri noa mai teie reformatio. Beaucoup d'églises sont sorties. E rave rahi mau ʻĒtārētia ʻo tei fānau mai. Les luthériens. Mau Rutero. Les églises réformées. La réformée. Les baptistes, les anglicans, les méthodistes, les églises évangéliques, les mouvements charismatiques, et cetera, et cetera, et cetera. E rave rahi ia mau faʻaroʻo tei ʻitehia i muri mai i taua faʻanahoraʻa. Et cetera, et cetera, et cetera. Mais comment définir ? Nā hea rā tātou ia ʻite i te hia te ʻĒtārētia parau? Comment définir Nā hea tātou ia ʻite? L'église marquée de l'empreinte de Dieu ? ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia ʻo tē puta te paira o te Atua. Comment définir l'église qui a l'ADN de notre Dieu ? ʻO vai te ʻĒtārētia ʻo tē faʻahōhoʻa mai i te hinaʻaro o te Atua? Parmi plus de 3000 confessions religieuses. I roto i te 3000 mau faʻaroʻo e vai nei. Comment identifier l'église marquée de l'empreinte de Dieu ? Nā vai, nā hea tātou e ʻite i teie ʻĒtārētia a te Atua? Chers amis, Mau hoa here. J'aimerais vous inviter demain soir à revenir. Ananahi pō e hoʻi mai ia tātou. Nous allons étudier la postérité de la femme. E hiʻo mai tātou i te huaʻai a teie nei vahine. Nous allons répondre à cette question. E pāhono tātou i teie uiraʻa. Parmi ces 3000 confessions religieuses, I roto i nā 3000 mau faʻaroʻo. Quelle est l'église Tei hea te ʻĒtārētia qui est marquée de l'empreinte de notre Dieu ? ʻO tē ʻitehia te hinaʻaro mau o te Atua. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Que le Seigneur vous aide dans vos recherches. ʻIa arataʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou ʻimiraʻa i tāna parau. Cherchez, cherchez. ʻImi, ʻimi. Cherchez. E ʻimi. Vous trouverez, dit le Seigneur. E ʻite ʻoutou, tē parau ra te Fatu.